Hey yo, what's up? Welcome back to my channel Yusuf Basman. Oke guys, jadi di video kali ini aku bakal ngeprank si Dandi kenakan gini guys. Nah, aku akhir-akhir ini suka ngerjain orang yang lagi tidur ya. Nah, ini dia sekarang lagi tidur di kamar aku. Nah, sekarang aku mau ngeprank dia, kayak bunyiin suara gonggongan anjing aku kayak dari handphone di YouTube. Terus aku dengerin kayak ke telinga dia gitu guys. Jadi pastinya dia pasti mendengar ya, terganggu lah tidurnya. Nah, gimana reaksinya? Bakal penasaran? Ini kita prank ya, tapi sebelum kita ke videonya, kalian jangan lupa tekan tombol like, subscribe, comment, dan share, oke? Dia prankster juga nih guys, tapi kita prank juga. Sama-sama prankster, kita prank, jangan takut, oke? Langsung ke videonya, yuk, check this out.
tuh di bawah? Gimana tuh? Anjing. Ya mungkin kayak malah yang itu. Kenapa ini? Kenapa ini? Kenapa ini? Kenapa ini? Naik merah. Naik merah. Ya pinjam itu ya udah mau pinjam merah. Matikan tahun. Kena kamera. Kena prank Andy. Oke, yuk, aja. Suara anjing. Gimana amat tadi nambah juga 15. Oke. Oke, jadi dikirain suara anjing beneran tadi sehingga dia terbangun, dia kiri kanan melongo, rupanya suara dia handphone. Oke guys, buat kalian yang suka dengan video ini, jangan lupa tekan tombol like, subscribe bersama jangan ya. Oke, thank you for watching, see you next time video.